So dwi am symud wan dipyn bach at i gael glywed beth sgyn Louise i ddeud, achos wyt ti'n neud efo lletygarwch ac arlwyeth ac ati, a mae hwn eto'n sector sydd wedi bod drwy gyfnod anodd ofnadwy ar y funud. So dipyn bach amdan y prentisieithiau ti'n ymwneud â nhw. Haia, Louise ydw i, a dwi'n aseswr yn arlwyo a lletygarwch. A dwi'n gweithio allan o Llangefni ac yn asesu dros Môn, Gwynedd a Conwy. A da ni'n cynnig gwahanol cwrsiau yn lletygarwch. Da ni'n cynnig coginio, da ni'n cynnig coginio proffesiynol, a mae hwn yn gwrs i rywun sydd efo diddordeb gweithio yn fatha fine dine restaurant. A mae gennym ni cwrs arall coginio sy'n cynhyrchu a coginio, a mae hwn yn gwrs i rywun sydd efo diddordeb i weithio mewn gegin yn ysbyty, neu ysgol, neu cartref, neu caffi. A hefyd mae gennym ni blaen y tŷ, front of house, yn gweithio fatha waiter neu waitress. Mae gennym ni cadw tŷ, front office, os ydych chi'n gweithio mewn derbynfan, gwesty. A mae'r cwrsiau'n dechrau i'r prentisiad o lefel 2, a wedyn mae yna gyfle wedyn i symud i fyny i lefel 3. Sori, mae'r ci'n cyfad. Ti'n mwyn beth o, dyna sy'n digwydd efo pethau byw fel hyn, ynddo? Mae yna wastad rhyw gathod, neu cwn, neu plant, neu rhywbeth yn mynd ar draws y sgrin. Mae'r ci'n cyfad. Diolch bwyd. So, hefo y prentisiaethau, wrach os rywun yn meddwl ar y meddwl cyntaf yn y cyfnod clo yma fel un, mae bob beth di stopio, ond dydy pethau di stopio chwaith yn y prentisiaethau, wyt ti'n ymwneud â nhw chwaith, na ddo? Na, mae gennym ni lot o dysgwyr sy'n gweithio yn Ysbyty Gwynedd, yn Ysbyty Stanley, mae gennym ni pobl sy'n gweithio yn cartrefi gofal, a maen nhw dal i chwilio am staff ar hyn o bryd, a maen nhw wedi bod yn gofyn os oes gennym ni adnabod o rywun sy'n eisiau gwneud prentisiaeth. Wel, mae hynny'n obeithiol, achos eto pan mae rhywun yn ymgymryd â prentisiaeth, fel o'n i'n dweud, maen nhw mewn gwaith go iawn, dydy. So mae bob sector dyn ni'n sôn amdan yn fan hyn bore yma, maen nhw yn sectorau ofnadwy o bwysig, a fy'n wastad, mae pawb eisiau bita, does? Mae pawb eisiau rhywun i gwcio bwyd iddyn nhw, a pan ddaw y cyfnod neu pan maen nhw'n gallu mynd allan i le bita i gael pryd o fwyd, mae pobl wastad yn licio wneud hynny. Fan dweud, mae pobl wastad eisiau rhywun i edrych ar eu holen nhw, edrych ar ôl eu plant nhw, tar eu gwallt nhw, hyn i gyd. So mae lot o bethau positif iawn yn y prentisiaethau dyn ni'n sôn amdan yn fan hyn yn does bore yma. A mae pobl yn gallu cychwyn efo prentisiaeth yn y maes o ti'n ymwneud efo, eto yn syth bein o'r ysgol yn dyn? Syth bein o'r ysgol. Mae rei llefydd, dwi'n meddwl bod Ysbyty Gwynedd, da chi'n gorfod bod yn 18 i weithio yn y gegin, trwy beth sy'n cydwelydd ar ei gyd, ond mae lot o llefydd yn cymryd o 16. Ie, so a swn i'n awgrymu i unrhyw berson ifanc sydd yn ystyried prentisiaeth, os ydyn nhw'n gweithio hefo cyflogwr yn barod wrach mewn job disadwn neu bymrag, neu maen nhw wedi bod a maen nhw wedi ddod, mae'n werth iddyn nhw ddechrau meddwl a trafod hynny. Unwaith mae rhywun yn gwybod beth di prentisiaeth, mae'n haws iddyn nhw gael y sgwrs yna hefo'u cyflogwr hefyd yn dydy, neu mynd i ofyn gynnau ffansi bod yn brentis, sa'ch chi'n licio cymryd fi mlaen fel brentis a hyn i gyd, so mae gwybodaeth yna yn help dydy, rili. A da ni'n sôn amdan technoleg a defnyddio cyfryngau gwahanol a felly